Дзӕуджыхъӕуы Ирон аргъуаны пантеоны абон ӕрымысыдысты Хетӕгкаты Къостайы рухс ном. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы цыртдзӕвӕнмӕ ӕрбацыдысты Республикӕйы Фысджыты цӕдисы Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрадты, ӕхсӕнадон къордты минӕвӕрттӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Уымӕй уӕлдай ма мадзалы бацархайдтой Хетӕгкаты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Фыццаг ныхасы бар радтой Цӕгат Ирыстоны Фысджыты цӕдисы сӕрдар Агънаты Гӕстӕнӕн. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй драматург, публицист, нывгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы ӕрмӕст ирон адӕм сӕ сӕрбӕрзӕндты нӕ хастой, фӕлӕ ма суанг ӕгас Цӕгат Кавказы дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Хетӕгкаты Къоста фӕзиан фыццӕгӕм апрелы 1906 азы. Баныгӕдтой йӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы, Лабӕйы. Фӕстӕдӕр ӕй баныгӕдтой Дзӕуджыхъӕуы ирон аргъуаны кӕрты. Хуыцау нын радта Къостайы, ма амондджын стӕм, Къоста кӕмӕн ис. Алы адӕмтӕм Къоста нӕй. Ӕз ӕй зонын, махмӕ бирӕ адӕмтӕ, бирӕ адӕмы минӕвӕрттӕ, фысджытӕ хӕлӕг кӕнынц, Къоста кӕмӕн ис, Къоста кӕмӕн райгуырди. Уый тыххӕй ӕмӕ Къоста йы хуызӕттӕ райгуырынц ӕнусты дӕргъы иу хатт. Стӕм. Уый ном скодта ӕрмӕст йӕхицӕн нӕ, ӕрмӕст Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Кавказы цӕрджытӕн дӕр.